tausaga e fai atu le faamasinoga ua 2 tausaga. Po o le a se tuualalo a foi le mataupu taua. Sa fai le matou feiloaiga nei pei o E muamua ona faapai malie atu i le maimoa ma le faafofoga foi a le atunuu e pei ona silasila mai ua faaaoga ia puni fofoga nei. Ia e le o toe poa se lilo i le tulaga o lo o i ai le faamai ia ma puipuiga foi o si o tatou atunuu. Ia ae faatalofa atu o le sooga lenei ia o le polokalame o le Taimi ma le Palemia. Muamua foi ona faatalofa i le Taitai o le atunuu pei ona silasila mai o lea foi ua auina atu le tatou polokalame i lona maota i inei. Ia ae faatalofa i lau Afioga. O lea sa ta fetaui i le taeao o e malaga atu faapea lou sa, pe i ai se vaega na e malaga atu ai lau Afioga? Se ou te ofo foi au i lou silafia o nei mea. O le taeao nei sa matou faatasitasi ai i sauniga na faia i Leulumoega e le Ekalesia Katoliko e faamanatu ai le 50 tausaga, lona uiga 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020. Talu ona asiasi mai le Pape, Faauluuluga o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi. Sa asiasi mai ai i Samoa. Ia, o lea la ua atoa le 50 tausaga na fai ai le sauniga faamanatu. O le taua o le asiasiga lea i le faatoa oo mai lea o le Faauluuluga o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi, o se Ekalesia pito tele lea Ekalesia Kerisiano. Na sosoo ai ma le tofia o le Afioga ia Arkiepikopo Pio Tafinuu e avea ma Katinale. O le uluai Katinale lea i le tatou itulagi o le Pasefika e aofia ma Niu Sila ma Ausetalia. Ia ma o se tulaga maoae lea na aliae ai le tu maualuga foi o le tatou atunuu ina ua faaee mai e le Pape, Pape Paulo le 6 lenei mamalu i se tama foi o le atunuu. Ia ma o le faamanatuga la o lana asiasiga lena, lea na faatu ai loa ma le aoga foi lele Paulo le 6, lea na sese ma tagata ina ua faaigoa le aoga foi lea a le Malo i Tafaigata o Sagato Paulo. E eseese lava la Sagato Paulo o le Tusi Paia ia ma Pape Paulo le 6, lea e igoa ai le aoga foi lea a le Pape i Leulumoega. I le aso la, sa matou auai ma le Afioga foi i le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese Efi ma le Masiofo ia Filia, ia faapea foi ma le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Afioga ia Tuimalealiifano, ia ma lana ia foi Masiofo. Ia ae faaiu ai i le taumafataga, ou te le i auai la ona na i ai foi isi o ou tuatuagia mulimuli ane ai. Ou te iloa o lo o tau puepue mai foi le atunuu ma le tulaga ua oo i ai ia siaki foi ia mo i latou o lea ua faapea ua positive po ua faamaonia ua aafia i le siama. E toalua la, le isi lea e faatali le isi siaki mai Niu Sila, aemaise la le tama matua lea 70 tausaga lea ua faamaonia foi. A o le a se tala lata mai mo tatou lava ia atunuu faamolemole? Se faigata ia o nei mea, o le talanoa i gagana faafomai. A tatou talanoa i le upu faa-Peretania o le positive. O lona uiga o le positive i le faa-Peretania, tuu mai le tatou gagana, o le tagata ua aliae mai i ana siaki pe ua ono aafia i le mai. Ae a sau loa le siaki, ona faaaoga lea o le upu lea ua negative. O le positive o lona uiga e faaopoopo, a o le negative e toese. A negative loa le tagata i le gagana faa-Peretania, e pei la e tau mai ai i i, leai o la e manuia e le o… Ua taua la le amata o lau talanoaga i le positive ma le negative e tau malamalama ai o tatou tagata i upu ia e faaaoga, pei ni upu faaaitalafu, ni upu nono o le gagana faa-Peretania. O upu ia o lea e faaaoga e fomai. O le mea la o lea e taua mo le silafia e le atunuu, e tutusa lelei lava le taulealea lea na maua muamua ma le toeaina lea na maua lona lua. E fai atu test muamua e negative, ae toe fai atu ina ua tuanai aso faatulagaina ua positive. O lea la e paso ai foi fomai, e pei lava ona paso ai foi le toatele i fafo. O lea foi e le faapea na o Samoa e maua ai le mea lea. A negative, negative, toe positive. O lona uiga a maua maua, ae toe sau foi le siaki e le o maua. E pei la ua agai mai i ai mafaufauga, ona o lea faatoa tupu ia Samoa le mea lea, a e tupu lava i atunuu uma. Ae pau la le eseesega, o isi atunuu e matua mai lava, a o le toalua lea, e matua leai lava ma se aga foi lele, se auga o se mai. A o la e malolosi, e le o mamai i le vaai lea. A o lona uiga, o tulaga la ia fenumiai, lea tatou te i ai, e ono tupu ai foi la ma le fenumiai o le tatou atunuu po o le a tonu le tulaga lea e i ai. A o le mea la lea ua mautinoa nei, e le i faailoa mai e le toalua lea. Sa maua muamua, sa positive muamua i nuu ia na omai ai. Sa positive le alii lea mai Italia ua fai nai masina talu ai, ae faapena foi ma le toeaina lea e sau mai Melepone, sa positive foi i nai masina talu ai. O le tulaga la lea o lea ua agai loa i ai mafaufauga, o le a matua vaai totoa lava i mea ia o e sa positive ma e sa le positive. O e la sa positive, ia o latou tonu la na e fai ai iuga e tatau ona fai. O lea ua faatietie mai, ia ma le maua ai tatou. O le tulaga la lena o lea e i ai nei. O le ala foi la lena o lea ua toe faaopoopo ai le isi vaiaso e nonofo ai, nofoesea ina ia faaauau ai pea ia siaki. O le galuega e tatau ona fai e tatou fomai mo le puipuiga. O itu taua la ia, ae mo tatou, o lea foi la ua faavae ai le iuga a le Kapeneta i le isi malaga lea e fuafua mai Niu Sila, o le a ave le faamuamua ia i latou mai Niu Sila. Ia se i vagana foi lava ua i ai se tulaga foi lele o avanoa pe le vaa, ae o la e la e i ai tagata ua matua mautinoa lava e leai lava ma se positive sa i ai e Ma e tele lava ia tulaga faapena i totonu o Amerika, faapena foi ma o i tatou tagata i o i Europa, e faapena foi ma totonu i Ausetalia. Ae mo le puipuiga lava ia o tatou i le taimi lenei, o lea la ua i ai ma le vaega lea e tilotilo i ai, totoa i ai, o e sa positive aua ne i aumaia. Ia ma le vaega lua la, mo tatou tama fanau foi ia, nai fanau aoga, ia, e ave i ai le avanoa e aumai ai mai Ausetalia. Ae le tuua ai lava foi test ia e tatau ona fai. Pau lava le mea lea e i ai o le avanoa o lo o i ai i le vaa e aumai ai latou ia, tulaga foi e i ai lava le tulaga faaeteete i nai fanau. Ae manatua o fanau latou tatou te le mananao e tupu ae se manatu ia i latou ua tuulafoaiina i latou e le tatou Malo aemaise matua i Samoa nei. Tatou te taufai lagona uma le mafatia alofa i o tatou tagata uma lava, e le gata foi o fanau aoga, ae faapea foi i nai o tatou tagata ua leva ona tapena e omai, i nai o latou taitoalua o lo o faatali atu i inei, ia ma fanau ma aiga. Ia, ae faapena mea o iuga faale-Malo. E le mafai foi ona logonoa i le valaau mai o le tuualalo, leo o tatou tagata ua aafia i le tulaga o le atugalu, atumatagi e faapei o ni tagata ua leai se faamoemoe, ona o le manatunatu i ni faalavelave tutupu o le pipisi o le faamai i inei. Ia ae pei o le mafanafanaga lena e faamanatu atu ai pea i o tatou tagata, ia toa pea, ia lava le faatuatua. O taimi faapenei o taimi e luitauina ai lo tatou faatuatua i le Atua, leaga o le popole o le isi lea auupega a le tiapolo, o le faatupu o le popole i le tagata, aua e popole loa le tagata, sola ma le faatuatua. A o le tagata ia e faatuatua i le Atua, e toa, toa. O le galuega lea e tatau ona fai e tatou foi o le aumatutua, ae faapea foi le nofo a auauna i fatafaitaulaga e fia. Ia, o le laugaina o le feau o le faatuatua i o tatou tagata ua foliga ua leai se faamoemoe. A o lea faatoa 2 tagata e le i mautinoa atoatoa. E leai foi se isi o maliu pe a fua i le misela lea na toatele tatou tagata, 83 na maliliu, ia pe silia ea i le 4,000 tagata ia na tatui. O le itu taua lena, e vave lava ona sola le faatuatua ae opogi loa e le popole. O le uiga lea faatiapolo. Tofotofoga lena e taua mo tatou. Ia ma le tuualalo foi lena i le nofo a faafeagaiga, ia faatupu faamalosi le soifua faatuatua o tatou tagata. E i ai foi ma le feau taua mo nai a tatou uso foi o lo o i fafo. O lea ua outou vaavaai atu ua lata mai le vaa faaola, le vailaau. Ia, e leai lava se mea e afaina ai, e toe onosai mo se isi masina se tasi i ina. O la e i o i atunuu o la e maua faigofie uma ai togafiti. O tatou ia lea e le i test ina ia le malosi, e ui lava ua leva ona tapena tatou. $102 miliona le faitau aofai o le faatotogaina ma le toe faaleleia o le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo e aofia ai moli, taavale fuimu ma nisi o vaega o le malae vaalele. Pei ona saunoa foi lau Afioga i le 1983 faapea o lea sa faatupe e le Malo o Ausetalia ia i se nonogatupe a le faletupe foi lea Asia. Ia, a o le World Bank la lea ua faatupea ia tua, pei ua tau ova a tatou nonogatupe po o le a se finagalo o lau Afioga. O le isi foi lea vaega o lo o pei o lo o atugalu ai le toatele faapea ne i te i ua tele aitalafu a Samoa. Sa ou talatalanoa foi i le isi polokalame i le tatou loan muamua lea. Na fai la e le ADB, sa alu atu lau faasalalauga sa ou taua le World Bank muamua, e leai o le... I ai nai taimi foi ia e pei e televave tele lou talanoa, ae o la e sao lava le mafaufau, a ua sese le gutu. Ia, tatou loan muamua lena mai le Asian Development Bank, ADB. Pau lava lea o le faletupe faava-o-Malo na avea ai Samoa ma sui auai, sui faavae i le taimi lea, aua na o tatou lava le atunuu o atumotu uma nei o le Pasefika ua tutoatasi. Na aumai ai la le tatou loan muamua e fau ai le tatou malae vaalele. Ae peitai, ua oo mai i le 83, ua i ai le agaga o Tofilau ma le matou faigamalo, toe faatele le malae vaalele ina ia mafai ona tu laueleele ai vaalele pito tetele lava o le lalolagi i lena taimi. Ma o le vaalele la pito tetele o le 747. Lea la na amata fausia ai i le 1983, tausaga muamua lea ua tulai mai le faigamalo a Tofilau, lea ua toe Minisita o le Tupe. Sa ou taua ai lea e le i lava se seleni a le Malo, ae na tatou tua ia Ausetalia i le fonotaga sa ma i ai ma Tofilau i Canberra i Ausetalia. Na matou feiloai ai lea ma Bob Hawke o le Palemia o Ausetalia i lena taimi. Na maua mai le fesoasoani o le tau atoa la o le malae vaalele e $47 miliona, lea na mafai ai ona pau ai loa le vaalele i le aso lava na umusa ai le tatou malae vaalele fou, le aso 15 o Tesema i le 1985. Na lele mai ai loa le vaatele lea. Ua i ai la vaatetele ua sili atu i le lalolagi i le taimi lenei. Ia lea foi la ua i ai le faamoemoe o le Malo, toe 300 lava mita le mamao, e le o toe mamao. 3,000 mita le umi la e i ai i le taimi lenei, 45 mita le lautele, toe 300 lava ni nai mita, ona mafai loa lea ona tu laueleele e saogalemu ai so o se vaalele. E oo lava i le vaa pito tele i le taimi lenei. O le taua o le itu lena, e mafai ai ona afea le tatou malae vaalele e so o se vaalele nei feoai i luga i le va Niue, pe a oo i taimi o faalavelave. E mafai ai loa la ona faaaoga foi le tatou malae vaalele. A o le itu taua, o le isi lea auala e faalauiloa atu ai le tatou atunuu i fafo, ia ma tosina mai ai ia pisinisi e tele, ia ma tagata asiasi maimoa mai, ia ma maua ai ia galuega a tatou tagata ma le toatele lea e nonofo mai aoga. O le isi lena tiute faamuamua i so o se faigamalo, o le maua o galuega mo fanau. Nei la i le taimi lenei, o lo o fai lava le galuega a le Malo, lea foi sa aliae i le taimi lenei o le Koviti, ae faaalu lava galuega lea e faigaluega ai mea o konekarate o lo o galulue ai le toatele o Samoa, maua ai seleni aua le tausiga o fanau. E sao i ai lau upu ina ua tatala le poloketi foi lea o le fausia mai o le eletise mai Fafie, laau, e faaalu pea a tatou galuega. Ia o lea foi o lo o maua lava avanoa ia e ave ai o tatou tagata i fafo. O vaega uma lava ia o le uunaiga o le tatou faigamalo. Galuega fai, e sili atu ona leotele galuega fai nai lo le anoano o mea o folafolaga e te le iloa pe faatino pe leai. Ia lea foi ua amata ona ai filifili tagata, ua maua mai foi galuega i fafo mo isi seila, a o la foi ua mumusu isi e o ai, ua ai filifili i le maua o galuega. Ma o polokalame nei a le Malo e faaauau pea i taimi e faaauau ai pea ma filifili e le atunuu i faiga palota le faigamalo lenei. O le tulaga la lea sa e laga i tatou loans, ia o mea lava na e pisa ai tagata o loans ae le o malamalama i le loloto o filosofia o mea tau nogatupe. O le lalolagi lenei ma atunuu uma o lo o agai i luga le saosaoa o le tamaoaiga, e faapea foi ma tagata taitoatasi, e seasea e maua se isi e afua ona tupu ona o la sa faalagolago i ai ana tupe. E faaaoga le facility lea, nogatupe. O le ala foi lea na ala ai ona pasia e Taitai o le Malo i le uluai 9 tausaga o faigamalo le tulaga lea o le mafai ona lisi fanua faaleaganuu, faagaoioi ina ia atiae ai le Malo. Ma faatu foi le Tulafono Faatosina faapitoa mo pisinisi. O le agaga la lena o lea e alu ai lava le Malo. E malie le mea, o la e lava le vaega tetee e le malamalama i ai, o la e manatu o ni mea na matou faia nei. E pau lava le mea lea e faaopoopo i ai ma faaopoopo i ai, a o le agaga lava e tasi na faataoto e tatou Taitai o le Malo Tutoatasi, ia faaaoga fanua faa-Samoa e fai lease e mafai ai ona nono ni tupe e atiae ai latou o lea ua fai latou atinae i luga o fanua faa-Samoa, fanua faaleaganuu. E mafai lava la ona atiae ni au atinae se tele i luga o le lisi ma fai ai au nogatupe i luga o le lisi lea e fai i luga o fanua faaleaganuu. A le mafai loa la ona totogi, gasei lea e le faletupe le lisi. Ae le lisi lea e fai i luga o le fanua faaleaganuu. Afai lava o le umi o le lisi e 10 tausaga, a uma la le lisi, ia, o ese loa ma le lisi lava o le fanua faaleaganuu. Ia ona uma loa lea, ona o lea i se isi foi fanua e mafai ona faaauau ai le latou lisi. Aua o le lisi, o le aseta po o le meatotino o le fanua foi faaleaganuu. O le meatotino faaleaganuu a le aiga e le mafai ona faamatuu ese atu i se tulaga o le faatau. Ma o lea e malu fanua faaleaganuu mai lava i le 1962 tau mai lava i le taimi lenei. A o le faavevesi lea e fai ai nei, e na ona tele ai o le mea o le toto maualuga ae leai lava ma se auga. O le mea la o nonogatupe, o le policy po o le faiga faavae lautetele a le tatou atunuu e faigofie lava. A tatou o e nono tupe, nono mai faalapotopotoga po o faletupe tetele na faatu e atunuu mauoloa o le lalolagi, e mafai ai ona sulufai atu i ai ia atunuu maulalo le tamaoaiga e nono mai ai, a o aiaiga e fai i le toe totogiina, o le matua matautia. E oo lava i le 30 tausaga togitogi ai, aemaise atunuu e maulalo le tamaoaiga. E oo lava i le 10 tausaga muamua, e leai lava ma se tupe o le nonogatupe autu e totogia. E na o si tamai tului lava e totogi i tausaga muamua e 10. O le isi mea, o le tului, e i lalo ifo o le pasene mo atunuu ia e tau atiae. E tusa e 35% o le nonogatupe lea, tusa o la e aumai i aiaiga faafoai, gifts, grant element, tusa e 35% o le nonogatupe lenei. Lea la e faafoe e le Faletupe o Asia, faafoe e le Faletupe foi lele o le Lalolagi, o le IDA, International Development Association. Le IDA foi lele lea sa fenumiai ai ia Olo, lea na aumai le 11 miliona foi lele mo tatou atinae faatoaga. Lea na matua fenumiai ai Olo, Faumui, ia ma Laauli, e le malamalama ai. A o aiaiga la na, o lea e aumai i faalapotopotoga nei. O le faiga faavae la a tatou Malo, aua, aua, aua ne i e alu i nisi faletupe taugata tele, a ia e agai lava i faletupe ia taugofie ma mama lena, toeitiiti lava avea o ni foai e faatino ai a tatou atinae. Mai lava la i le amataga tau mai lava i le taimi lenei, lea e sosolo ai lava tatou i luga i ina. Ma e tiga la ona tele le nogatupe ae mama, toe umi le taimi e toe togitogi ai. Ma o le tele lava o nei nogatupe, e oo ane i le taimi e amata ai ona totogi i le 10 tausaga, ua uma, ma ua amata ona maua tupe maua mai i i e toe togitogi ai. E le malamalama le toatele i le tulaga taua tele o faiga faavae a le tatou Malo. O le ala la lena o lea e oi ai lava le tele o atunuu, ae sit pretty lava tatou e le o oi. E mafai ona ou fesili atu i le vaega lea faamolemole lau Afioga? A fua la i le $102 miliona le nonogatupe lea na faatino ai le galuega a le malae vaalele, o lona uiga na o le 70+ ia le nonogatupe e toe togitogi e tatou. O le tulaga lea i lou mafaufau, se i ou toe, ou toe tali mulimuli atu, aua e le i tau maia o se nogatupe i lau lauga. E tele lava ia foi ia fesoasoani ia e aumai, e le o se nogatupe. Sa ou i ai i le matou le fonotele lea sa fai i Brazil i le 2012 o mataupu tau siosiomaga. Ma feiloai ai lea ma le sui o le Faletupe o le Lalolagi, ona talanoa talanoa lea, logo mai loa lea o au, o le a tatala mai le $25 miliona tala Amerika fesoasoani e fai ai le tatou malae vaalele, le auala e tau i Faleolo, malae vaalele. Lea la na amata ai le auala lea e sau mai Malifa, lea ua oo atu i o i Malua. Ma o lea e alu pea le auala e toeitiiti nei ona maea lea o le tapenaga mo le faaumiumi atu e tau lava i o i le malae vaalele. Ae pau lava le mea o lea e matala mai ai mea ia, ona o le fiafia o faletupe nei i le faagasologa o tatou atinae ma le lelei faatino ona o le maualuga foi o le faatuatuaina o tatou tagata faigaluega. Ae se i ou foi mai lava i lau fesili ia manino lelei. O tatou nonogatupe la, e sau uma i lalo o tulaga ia, umi ona toe togitogi. O le ala la lena, e leai se mea e popole ai fua. Po o le a le tele, ae le o faataua e le tagata le mea lenei, e umi ona toe totogi, e eseese foi taimi. O la e manatu tagata e tatau ona totogi uma i le tausaga fou. E leai e le faapena ia faiga faavae o nogatupe mai faletupe tetele nei, o lo o tutu mai ai i tua atunuu lapopoa e pei o Iapani, e tai pei o Amerika, e tai pei o Siamani, Falani, Peretania, e aumai a latou foai tetele, faletupe nei e faagaoioi ai a latou nogatupe, ae ave le fesoasoani faapitoa e faamama ai le avega i atunuu nei tauatiae e pei la o tatou. I le taimi nei la, ma le tapenaina o tatou foi tiute, a oo loa ina faataoto le Tala o le Tupe i tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma, o le faiga faavae lea a le Malo. O lea la o le a ou faamatala atua le mea lea, leaga e faigofie, ae le malamalama ai lava tagata. E oo mai loa i le masina o Aperila alu le mea e igoa o le budget call. O le valaau lena mai le Matagaluega o le Tupe i Matagaluega ma Faalapotopotoga uma, ua oo i le taimi e tapena ai latou Tala o le Tupe mo le tausaga fou. Ia ona aumai loa lea o latou Tala o le Tupe, amata loa ona faagasolo le faatalanoaga. E sau la le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega e justify, o lona uiga, e faamatala ma sau e puipui lana Tala o le Tupe, pe aisea ua fai ai lea mea ma lea mea ma lea mea. Ae manatua foi la, o la ua iloa lelei lava e le Matagaluega o le Tupe ua uma ona faataoto a latou foi forward estimates, a latou foi fuafuaga o le tupe e ono maua i le tausaga fou. O la la ua latou iloa. Mo se faataitaiga, o le tele lava o tatou tupe ia e maua nei, o le va o le 800 miliona i le 900 miliona i le tausaga. E le i oo lava tatou i le piliona tala. O lona uiga, o le a la le Tala o le Tupe mai Matagaluega uma, e pe oo i le 2 piliona a latou miti, a latou fuafuaga e tipi lava e le Matagaluega o le Tupe i le tupe lea e maua, e tusa ma le latou matematega. Ona faapefea lea? Ona tilotilo lea o latou e faatino mea e tatau ona faatino vave, priority, set loa ma priority mo le tausaga fou. Ia ona omai loa lea o Matagaluega talanoa. Manatua e aofia ai i totonu i i ma tagata faigaluega, o latou totogi, faatulaga loa lea. O le faiga la faiga faavae, o le a le seleni e maua, fuafua o le a maua, po o le 2021, lea o le a fai nei. O lea ua amata, o lea e le i oo ia Tesema, Ae la ua amata ona agai mafaufauga e uma ia Iuni o le tausaga fou, ae ua agai mafaufauga o isi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega i ni fuafuaga fou o le a faatino. Ma amata loa ona faatulaga foi a latou Tala o le Tupe i le Faauluuluga lea e mamao lana vaai i le va tapenapega. Ona faatulaga loa lea faapea, o le a le tupe e maua, muamua lava totogi aitalafu. O le a le mea e totoe, faagaoioi ai loa le Malo. Afai la e fuafua mai e fia selau miliona e totogi ai aitalafu, a o lea e totoe, ia ona fua foi lea o le mea e faagaoioi ai le Malo. A i ai la se mea e totoe, ia faatoa faatupe ai loa lea o atinae. Ia, o le tele lava la o taimi, e fesoasoani mai ma Malo e aumai ia latou tupe e faatino ai isi atinae, aemaise atinae ia o lo o faaauau pea. Talu lava la ona tulai mai le vaega lenei i le Malo, o le auala lava lena o lea e fai lava, e le o suia lava. Ma o le auala aupito sili lea ona mautu, aveese muamua lava le tupe e totogi ai aitalafu. O le a le tupe e totoe e faagaoioi ai le Malo? E fia la le tupe e faagaoioi ai le Malo? Faatulaga. A i ai la se tupe e totoe, faatoa fai loa lea o le atinae. Ia, e ono fesoasoani mai foi ma isi Malo. O le mea la e taua ai le atinae, o i e maua ai galuega fou, aua fanau nei. O le Malo lava la ma agafagafa, e taumafai lava ina ia i ai se vaega e totoe mo le atinae. E tatau lava ona faaalu le atinae, leaga o i e ola ai le atunuu, tupu ai galuega. Talu ona tulai mai le vaega lenei, e le i faapea ua nofo le atinae. O i ina lena e tau mai ai, o lea e uma ona totogi aitalafu, a o la e totoe lava le tupe e faagaoioi ai le Malo. Uma ona fuafua le tupe e faagaoioi ai le Malo, a o la e totoe lava le tupe e faatino ai le atinae. O le uiga la o lau faamatalaga, latou uma ia e palaai ma fefe fai mai, a, aua ito fefe, ua uma tupe e alu i le totogiina o aitalafu, ae faapefea o lea e i ai tupe e faagaoioi ai le Malo, o lea e i ai tupe e faatino ai atinae. O le proof lena, o le molimau ola lena, e leai lava se mea e popole ai i le faatulagaga o aitalafu, ona o aitalafu nei e stagger le taimi e toe totogi ai. E mamao lava i luma ia taimi eseese toe maulalo le totogi, ma e oo ane i le taimi e totogi ai, ua tele lava ina tupu atinae nei e fesoasoani i le totogiina o nonogatupe ia. E i ai le talosaga na tausaga e 1991, sau ai le savali e toalua papalagi, auina mai e le Faalapotopotoga a le Malo i Italia mo le atinae. Na aumai la e talanoa mai ia te au, ua fia tuutuu mai tauau o Italia e auala i le latou faalapotopotoga lea e fesoasoani e sasaa mai le seleni i ni auala foi lele e faanogatupe maulalo le tului e fau ai a tatou hotels, o lea e moomia ni tupe ma atinae eseese. Ma talanoa ma nai toeaiina, ia ma o le avanoa lenei Tui e sau ai le tupe mai Italia e faagaoioi ai le tou Malo. Ia ona ou ataata lea, ia alu loa ma lau fesili, o le ki atoa lea. O le a le tau? Fai mai lea o le, e a? O le a le tului? E 8%. 8%. E le mafai ona sau i lalo. Mai, Tui, o le maulalo lena e oo i ai, ma o na e maulalo. A e alu i o e te nono mai faletupe ia tetele foi ia o fefaatauaiga e tai pei o le tatou ANZ, tai pei o le National Bank, tai pei o le PSP, faletupe ia fefaatauaiga lea e faatupe ai pisinisi. Ituaiga faletupe la ia, se a oo atu i nei fonotaga i lena foi taimi a o Minisita o le Tupe, se tau fai mulimuli solo ia matou. Tui, o le a se mea pe fia piliona matou te avatua. Tasi lava le tali, o le a le tau? A sau i luga e 20%. Ia o le a le mea o le a tatou o ai fua e aumai nei tupe taugata, a o lea sa tatou ae, lea tatou te aeae i nogatupe i lalo ifo o le 1%, e le i atoa se pasene. Ia, ona talie lava lea o le aualii. Fai mai lea o le aualii, e tele le aoga o le matou nogatupe ia te outou. Ou fai atu, leai, sorry, ou te le moomia. Afai e le i lalo ifo e tutusa ma nogatupe ia ma tului ia matou te faaaogaina, o nogatupe mai o le IDA i le Faletupe o le Lalolagi, tusa o le faamalama lea mo mea o nogatupe mama mo atunuu vaivai, e faapea foi ma le ADB. A le tutusa outou ma faletupe ia, bye bye. Ou vaai atu lava i le aualii ua faagaulemalie, o loa. Pe 2 ea tausaga mulimuli, ae ou maua loa le faletalimalo tele lava, Sheraton, la e fau i o i le Atu Kuki. Ua o i ai le toalua lea, talia loa e le Palemia, Jeffrey Henry. O se avanoa lea e atiae ai le Atu Kuki, fau loa ma le latou faletalimalo tele lava o le Sheraton. Alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava. Ua uma le nogatupe na aumai, maoae lava le nogatupe. A ua le toe mafai ona toe afford se isi nogatupe. Ona taatiatia mai ai lava lea o le faletalimalo. E oo mai nei, o la e taatiatia o la ua pala. Le mafai ona faaaoga, a o lea ua oti le Malo e totogi le nogatupe. O le E fia tului lea faamolemole, se i ou toe tuliloa atu. E fia tului o nogatupe ia i faletupe lea e masani ai tatou? E amata atu lava i lalo ifo o le 1%. Sa tatou maua la, tasi lena mea faigata ina ua see ese tatou, ua le o toe i ai tatou i lalo o le faaupuga foi lele o Malo mativa, o le least developed country. A o lea la ua faatulaga le tatou o le middle income level country, ua maualuga lona tamaoaiga. Taimi sa na o nai $100 le fua faalaugatasia o tupe maua a le tagata e toatasi mai le 1962, a o lea la ua siitia maualuga tatou ua sili atu ma le $10,000 tala i le tausaga e fua i le tupe maua a le atunuu foi lele sili laitiiti atu i le 2 piliona tala i le tausaga. Tuufaatasiga lea o tupe maua a Samoa uma ia ma Faalapotopotoga eseese. Lea la ua oo ai tatou i le mea lea, e vaevae le tupe maua a le atunuu atoa i le aofai o tagata, e maua ai lea o le tali lena e silia ma le $10,000 tala i le tausaga, ma o i ina e fua i ai le agai i luga ma le solo i tua o se tamaoaiga. Ia, o le tulaga la lena ua faasaoina ai tatou, ma o mea ia a tulai mai se taitai o le Malo, ia matua faaeteete i ai i le mea lea. O le ala foi la lena e taua tele le galuega a le Minisita o Tupe, leaga o ia lea e faalagolago uma i ai le Malo i lana fautua e aumai i totonu o le Kapeneta. O le ala foi la lena ou te le soona tofia ai se isi i le tulaga o le Minisita o Tupe, leaga o ia o le fautua lea i totonu o Minisita i le tulaga o le saogalemu o le atunuu lenei ma lona atinae, o lona tamaoaiga. O le ala foi la lena e maualuga ai pea le taulaiga, le vaai mai a le Malo uma o paaga a le tatou Malo, ona o le faataatiaga lea o le Tala o le Tupe ma ana ma fuafuaga mamao, ia aemaise foi le tali mai o le aufaigaluega a le Malo. Aufaigaluega a le Malo o tagata sa sikolasipi, foi mai ua mau tapuaaoina i le malamalama i le faatinoga o galuega. O le ala foi la lena lea na ala ai ona sui atoa e le Malo ia faiga o konekarate mai le 1991. Ua le toe tuuloloa ai, a ua fai ma fai le faiga foi lele tai 3 tausaga konekarate ona toe faasalalau lea. Ia, latou uma lava la e a foi e naunau, manatu lava latou ua agavaa, e tau fai tusi talosaga mai loa lea. Ona o loa lea ina ua tapuni, faatu loa le Komiti Faapitoa e latou te faatalanoaina, aumai ai loa le latou fautuaga i totonu o le Kapeneta. Ia manatua la e 13 faiai ia e nofonofo atu i totonu, o isi o le Kapeneta, sa faauluulu i ai Faalapotopotoga o Kamupani, sa faauluulu foi i totonu o Matagaluega, ma o le galuega lea sa latou faia foi. E le tau autago la lau Kapeneta i le faiga o le faaiuga, ma fai ai loa le faaiuga. O le aoga o le mea lea, talepe ai le ituaiga feau lea e a foi e ave e tagata e faaleaga ai le Malo, e fai uma lava e Tuilaepa ia tofiga. E tofi uma ai, e te le tofia ni tofiga, o faiga faavae lava na a le Malo lea e alu ai lava. Ae i le faagaoioiga lava ia o le Malo i le Tala o le Tupe, tusa pe faatolu ona alu alu le Malo o Amerika faasalalau mai i le taimi o Obama, faapena foi i le taimi o Trump, ua close down le Malo, ua tapuni le Malo ua leai se tupe. A o la e faatali le Malo i le Tala o le Tupe la e avatu i o, pe pasia pe leai e le Maota o Sui ma le Senate, pei foi o tatou. A o la ua tapuni, e le i tapunia lava le tatou Malo, e le i tapunia. A o le Malo pito i maumea, e faatolu lava ona ou ki atu le news ae sau, ua tapuni le Malo ua leai se tupe o Amerika. O lo o faatali pea le Tala o le Tupe pe pasia e le Maota o Sui a uma, ona toe alu foi lea i o i le Maota o le Senate. O le tulaga lena, po o ai lava le Malo e fai mai e milionea, e fuafua uma lava mea, e le mafai ona faatino uma i se tausaga se tasi. E tatau lava ona alu pea le Malo, filifili mea e tatau ona faatino i le taimi nei, a o le tele o isi mea, taatia mo le tausaga fou. Aua e limiti uma, e limiti uma lava tupe a atunuu. Po o le a lava le milionea, e le mafai ona faamalieina uma mea e manao i ai tagata. O le a la le mea e tatau ona fai? Fai nai mea e mafai i lenei tausaga, a o nisi mea tuu atu i le la tausaga. O le faamatalaga atoa la lea ua avatu, a matau mai, e fai lava si loloto o le mataupu lenei, ma e tatau foi i le Faauluuluga o le Malo, Taitai o le Malo ona matua malamalama i ai, ina ia fesoasoani i le Minisita o le Tupe i le tauavega o le galuega lenei leaga e fai lava si loloto tele, toe lavelave, leaga o i lea e faatuatua uma i ai ia le lumanai o le Malo. E le o se mea e te talanoa faakemeteme i ai, e le o se mea e te taalo i ai, ae ia matua lelei atoatoa fuafuaga, aua e faaletonu loa, faataoto fuafuaga, e leai lava ma se Malo i fafo e toe, ma se faalapotopotoga e toe aumai ni a latou tupe fesoasoani mai i le tatou Malo. A o le taimi la lenei, matua faatuatuaina lava le tatou Malo. Malo faafetai. Leitioa atoa le faigamalo aua ou te iloa e au e leai se faletupe o fale nonotupe i Samoa e i lalo ifo o le 4% ia le tului. A o lea la ua maua e le oo i le 2% tului ia i faletupe o lo o faaaoga e le tatou faigamalo. Lea sa e faasalanoa. Ia sa ou taua le mea lena, aua o le isi lena mea sa popole ai tatou ina ua siitia le tatou tamaoaiga i le 2014 mai ia Ianuari. Ua le o toe i lalo tatou a ua i luga. O se Malo ua maualuga le tamaoaiga. Pe oo ina toe ina tipi ia le tatou avanoa. Ia peitai ane, o la e maua mai lava nai a tatou fesoasoani. E maua mai lava nai fesoasoani i le tulaga o nonogatupe mai foi isi Malo e ui lava ua le oo i le tulaga lena, a o la e maualalo lava le tului. Manatua o le tului lea na ou talanoa atu i ai, o tului o tatou nonogatupe ae le i oo tatou i le tulaga lea ua tatou i ai. E faapena la le taimi nei, o lea e fai lava ma io mai Malo ma auala mai le latou fesoasoani i le tulaga foi lele faameaalofa. Ia po o le sau foi e maualalo le tului a ua le toe tutusa ma tului a o tatou tau atiae mai le tatou tamaoaiga. Lea foi la e taimi lenei o lo o fesoasoani tele mai Malo, Niu Sila, Ausetalia, Saina, ia faapea foi ma Iapani. Manatua o le mea la lea o le tatou auala laupapa, fai fua uma lava, sau fua uma lava le fausia o lena o le auala laupapa e leai se nogatupe. Tatou vaa la e fausia nei foi, o la foi e fau i luga o faameaalofa, i luga le tulaga foi lele le va fealoaloai. O le tele foi o fesoasoani ia e aumai e isi Malo e auala mai i le mea e igoa o le budgetary support, e auala mai i le faatupega o le tatou paketi, o la e sau i le tulaga e a foi, e sau fua. E tele lava la le eseesega o fesoasoani ia e sau pea, e ui o lea ua tietie tatou i luga o se tasi o Malo ua siitia lona tamaoaiga. Lea sa maua le feiloaiga a lau Afioga ma le Komisi lea o le Gagana Samoa e lauliliu ai foi le tulaga o le tatou gagana faataua foi lea. A o lea foi e i ai nai isi o nusipepa o lea sa faitio ina ua aumai se aveai mai le tatou Malo, ia aemaise lava press releases po o faamatalaga mai le Malo e tusi i le faa-Samoa ae aua le toe faa-Peretania. O le a se saunoaga mai lau Afioga i lea vaega? O lea e tumatila lava faaiuga foi, sa ou faalauiloa muamua foi. Amata mai le tausaga 1988 ona faa-Samoa uma lava pepa a le Kapeneta. Le uunaina lava o le faa-Samoa ma le tatou gagana. O lea foi la ua i ai le tatou Komisi o le Gagana Samoa. Ua i ai le tatou Komisi o le Gagana Samoa ina ia faataua le tatou gagana. E taua ia o le itu lea. Ua tupu ae foi ma le mafaufau ma ua ou tautala soo ai i le mea lea, i le pulega o le Faamasinoga, ua tatau ona faa-Samoa a latou faamasinoga. ma iuga e fai. O lea foi la ua amata faatalanoa le tulaga o le tusia o tatou Tulafono faa-Samoa. O lona uiga e le o le amata tusia i le gagana Peretania, a ia amata tusia i le gagana Samoa. E faataua le tatou gagana, leaga e tele lava mea e felaaiai ai, o le agaga lea o le Palemene, ae faa-Samoa ane, oi faapalagi ane ua sese. E pei la o le mea lea o lea e tupu nei i le submission po o mafaufauga ia na avatu e Faamasino ma Loia, lea o le a oo i ai se upu i se taimi o i luma, e aliali mai latou te le i faitauina le agaga manino o le Lipoti a le Komiti o le Palemene ua pasia e le Palemene. Ae ua faalagolago i le faa-Igilisi o le vaega lea o le Lipoti, lea la ua tilotilo i ai le tatou Komiti o Tulafono, o le mafuaaga lena o latou, o le faavae o le latou mau ia na aumai e tetee ai i le Tulafono, ona o lea e ese le mea lea e faavae ai latou iuga, e le i tilotilo lelei i le agaga moni o le Palemene. Lea la ua sese uma ai le latou faaiuga, ma o le taua ia o le itu lea, o le faataua o le tatou lava gagana, ia malamalama lelei mataupu, ma aua ne i i ai se feeseeseaiga. O le tasi lena manulauti lea ua faataoto atu e le Faigamalo lenei, fesoasoani lea i o tatou tagata i le o atu i luma o le Faamasinoga. O le mea lea e ala ai ona faiaina ai isi o tatou tagata, o le lē malamalama ma le fefefe i le gagugagu mai o tama ia. Ia faa-Samoa a tatou mea, malamalama lelei ai. O lea la ua e aumaia le tulaga lena i le gagana Samoa, ua ou manatua ai lava mea o aoga ia e fai, o le gagana Samoa. E faapei la o lenei, ua faatulaga le gagana o le gagana upu faaaloalo ma upu tuusao, po o gagana o aso uma. E i ai le mea foi lele a tau le puaa, ia ona tau lea o le manufata pe a vela, aua e fata mai. Ae tau le puaa ola, o le mea tuaoloa. E i ai la le mea na fai i le matou nuu, ou vaai atu loa ua folafola e le taulealea faatoa nofo atu ma le aoga, o lea o le a faaali i i lona atamai. Ia folafola loa. Ia, o lea foi ua i ai le suatai, o le mea tuaoloa, puna mai loa ma le toeaina, ha ha, vaai le puaa i sola. O lea ua sese le a foi le, ua faaaoga le upu o le mea e tuaoloa, ae sa tatau ona faaaoga le manufata. Tele lava la e oo foi i le aoaoga o le faa-Samoa, e tatau foi ona tilotilo lelei i ai ia tatou faiaoga. Ma o le itu la e faataua, o lau fesili lea na aumai, o lea ua agai i ai le Malo. O le ala foi lena na ala ai ona faatu le tatou Komisi la e galulue nei i le lolomi fifiloi o le matua maoae o le latou galuega lea e fai nei. O lea ua tele ina maea ia nisi o faaiuga a le Faamasinoga e tusa ai o i latou po o sui tauva i le faiga palota. E i ai isi ua manuia, e i ai foi isi ua le manuia latou. Ae pei e lilifa lava i le tulaga o monotaga ia tagi ia e faasaga e le gata i le Ofisa o Faiga Palota faapea foi sui tauva. A o le a sou finagalo i le mataupu lenei i monotaga? Ua tele lava ia faatalanoaga o le mataupu lenei, aemaise foi o ta feiloaiga muamua. Ae ua atili faataua ona o faamasinoga nei. O le tulaga lava ia o le monotaga, monotaga o le mea e fai e le matai e tautua, o lana tautua lea i le nuu. Afai o lau lava tautua i lou aiga, e le o se monotaga le mea lena, o mea lava e fai a le tou aiga o lau fesoasoani. Afai o se oti, e ono tau fai sao uma lava po o ni matai pe le o ni matai. E tau fai sao uma ia faamanaia ai le lauava o le loomatua po o le toeaina. E le o se monotaga lena, o le monotaga o lau tautua i le nuu. O a mea fai a le nuu, fai ni au mea. O le faapuupuuga lava lena. E te matai loa, o lona uiga, o lau folafolaga lena e oo i lou oti. O a mea faitele a le nuu, fai lou sao, tupe, po o saogameaai. Ia, ma e auai. E faatulaga e isi, o le 90 po o le 80% o lau monotaga o lou auai i le fonotaga. Leaga o le fonotaga lea a le nuu e faataoto atu ai Tulafono a le nuu i le amio lelei, i le nofo lelei o tagata, o faiga faavae i le puipuiga o tagata o le nuu mai ia i latou amio leaga, o le atinae o le nuu, o le laueleele, o tulaga o faiga faavae i le uunaia o fanau i aoga, o le uunaia o fanau ina ia o i le lotu. O lona uiga, e faalagolago i ai le malu o le galuega a le Atua i totonu o le nuu. O aisea e unai ai e aufaipese le tinifu, ia ma oo lava i le Aso Sa e ono fai foi ma faaiuga a le nuu, malama ae le taeao ua faapulou uma suavai, ae tapena uma e o i le lotu. E faataua ai le galuega a alii ma faipule mo le galuega a le Atua. Lea e pei e misi atoa i isi faifeau, e tetee i le Tulafono, a o le Tulafono lea e faatili mamalu ai le pulega mamalu a alii ma faipule i le puipuiga o le talaiga a le Atua i totonu o le nuu. O lona uiga, e tatau ona e auai mai lava i le taimi na e matai ai e oo i lou oti, e tatau ona fai lau tautua lena. Auai i fonotaga, 80 po o le 90% o lou taimi, ma e ma fai au saofaga i so o se mea e fai a le nuu. O le tautua e tuu oti. E le o se monotaga lou tafao tafao tafao, tasi lava sina au mea na fai i le 3 tausaga talu ai. Ou te lagona o le isi teuteuga tele lena o lea o le a fai i le Tulafono, o le faamanino lelei o le mea lea o le monotaga, o le atili fiafia foi lena o mea nei o nuu, alii ma faipule o nuu. O le a lou uma atu ai latou nei na ona matai matai omai o feoai solo ma matai maualuluga, ae matua le vaaia i totonu o se nuu. O se mea aupito sili ona vaivai le te i lava ua malo le isi i le faamasinoga, ona o le poto e fai ni faamatalaga pepelo i totonu, ae leai ma se monotaga na faia i le nuu. E ogatasi la ma le mea lena, e i ai le isi mea taua lea ua aliali mai, ma o le isi teuteuga lena a le Tulafono e tatau ona fai. O le mea lava ia o le matai, e lua ia tapenaga e tatau ona fai. O faatalanoaga a le aiga, pe ua malie o le a nofo le talie i le suafa sao o le aiga. O le matou, e i ai le suafa sao o le matou aiga i Falevao, e 20 tausaga o talanoa e le i maua se tasi, po o ai o le a nofo. E faapena foi i tua i Lepa i le suafa lea o le Fatialofa. E umi o faatalanoa, ae a tasi loa le aiga, tapa loa ma lau ipu. O lau ipu la lea ua tapa, tapa i le aiga. O lau faafetai, o le faafetai o le sauniga o lea ua inu lau ipu, o le a e matai. Ae le mafai ona e matai o le nuu seiloga e usu le nuu e faapaia lau nofo. ma o atu ma ava ma fai lauga foi lele sufi ava ma usu le nuu ma faapaia le nuu lou matai. A le faapaia, e le o oe se matai. E i ai la ma le isi mea, e le mafai ona e matai i totonu o le nuu pe a le i usu le nuu. Ae i ai isi mea ia e nofonofo lava le isi alii sili o le isi nuu, a, fai ana matai, a o la e faalagolago i lona mamalu e avatu ai, ae le i usu le nuu e faapaia i totonu o malae, malae fono o le nuu. Tasi lena mea e matua sese, ma o le isi lena teuteuga o le Tulafono lea ua ou vaai atu i ai. O ni matai faapea e fai i le aualatele, e le tatau ona aloaia e resitala i totonu o le lisi o matai o le atunuu lenei, ona o lea e matua sese atoa nei mea e fai, ma sese atu ai ma faamasino. Ia, o le tali atu lena i... Manaia, faafetai. O lea ua faasalalau mai, ou te iloa e le i aloaia, a o lea ua faapea mai ua tuuavanoa Niu Sila i nisi o avanoa faigaluega foi ia faavaitaimi, e aunoa ma le faia o ni pei o le faanofoesea o i latou e malaga atu ma tulaga faapena. O le faailoa mai lena lata mai nei, ma o lea foi la e le i faatalanoaina i totonu, ma so o se avanoa faapea e aumai, ia, na o le paki lava ma popo. O le tulaga lea e atagia ai le mea lea ua tupu. Lona uiga e le o toe tutusa le maualuga o le tamaoaiga talu ai le faamai lenei ma le le o atu o tagata ia i le Pasefika. O lea la ua agai ai Niu Sila ma Ausetalia i se isi faiga e faafaigofie atili ai ia galuega nei. Ia ma o se itu lelei lea. E masalo po o le vaiaso nei ona ave ai lea o se tali. Ia ma le mataupu faaiu lau faamolemole lau Afioga le tulaga i le tatou vaalele lea o le Samoa Airways, o lea e faapea mai o lo o faatalaloa pea pe le i maua lava se tasi. Sa tele lava le sese o le faasalalauga lea sa aumai e le Observer. Na la ua faasao. E i ai lava lau tuualalo i le nusipepa, o le nusipepa lenei o le nusipepa lauiloa. Ae a faasao soo, a, tifato ifo ai i lalo le talitonuina o le nusipepa. E na la ua faasao atu, o lea lava e taofiofi lava e tatou le aumaiga, aua e aumai loa, amata loa ona totogi ia tupe alu. A o lea lava e taofiofi e le i oo i le taimi e tatau ai ona aumai. O lea la ua manatu ia le Pulega, ua tatau loa ona tapenapena ua oo i le taimi e tatau ona aumai. O lea ua vaai atu i ataata o taulelei. Ae o le itu lava lena o le vaai totoa i le taofiofiga o le gau a le Malo. O lea foi sa faasalalau faaleaga mai foi e le Observer o le a ua le gau. Ae o lea e i ai le tofa mamao a le Minisita ma le Pulega i le taimi e tatau ai, ona o le taimi lenei o le taimi faigata, ia aumai loa, e fetaui lava le tatala o tatou malae vaalele, ia ma le tulaga foi lea o le taunuu mai o le tatou vaa. O lea la e taoto ia fuafuaga, ae po o le masina fou ia po o Ianuari foi. A o lea ua ou vaai atu i tatou taimi nei. O le uiga o le umi na tuu e ono depreciate pe tuu ai i lalo le tau o le vaalele, le isi lea vaega. E leai, o la e fou lava le vaa. Ma o la foi e malamalama lelei kamupani. E le faapea o se mea na o tatou o tupu ai. O la e tupu lava i le lalolagi atoa, e matua sili ona mafatia Fiti ona o le tetele o le latou vaa la e i ai ma tupe e totogi. Ae o le mea lea ua tele lava le ata lea ou te vaai atu i ai, o lea ua atagia i i mo le agai atu i le lumanai, o le lumanai o le tatou kamupani vaalele, faaaoga vaa ia o le 737. Ua lava tatou fesootaiga felelei atu ai i inei agai i Toga, agai i Niu Sila ma isi aai o Niu Sila ma agai atu i Ausetalia ma isi aai i aai uma tetele, ma le agai i Hawaii, Fiti ma Toga. Ia, o alavaa nei e tele ai le tatou tupe maua, ae taatia atu ia le va mamao atu lea i fafo, lea sa tatou naunau muamua ai foi, aua tatou te toe pai i ai. Lafo pea i le au lapopoa ia, a gau ai lava latou, gau. Ae taaloalo tatou i le mea mautinoa e maua ai e tatou le tupe maua ma maua ai pea le avanoa faigofie e felelei ai tatou vaa. Faafetai. Ia, o lena ua taunuu atu ai foi ma le tatou polokalame i lenei foi vaiaso. Uma le tausaga e fai atu le faamasinoga ua 2 tausaga. Po o le a se tuualalo a foi le mataupu taua. Sa fai le matou feiloaiga nei pei o.